Nyob zoo thiab tsoom niam txiv nkauj muam npawg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yawg Laj Lim yuav los piav pem txog cov niam tais uas kab kab ntxhais. Feem coob lawm kuj tsis yog hais tias yuav yog txhua leej txhua tus niam tais thiab, kuj yog qee leej qee tus thiab. Kheev li ntawm kuv kheev pom los mas ib txhia niam tais mas kab kab ntxhais li. Hnub no kuv yuav los piav pem kiag hais tias muab kuv tus kheej los piav tias yav ntuj thaum ub uas kuv tseem tham hluas nkauj kuv ntsib kuv peb tug phooj ywg peb mus ntsib cov niam tais no mas kuv mas yog ib tug neeg uas yeej tsis hnov tsis tau niam tais cem kiag, tsis yog xwb mas kuv yeej cav kiag niam tais ntsiag to lawm ntag no. Hais txog niaj hnub nim no mas tseem chim qees ntag. Cov niam tais zoo no mas kuv kheev pom los mas kuv mas nrog sib ceg mus niam tais mas tsis tau luag teb kuv kiag li no na. Tam sim no kuv kuj los piav, hais ntev mus los kuj ntev thiab, kuv los piav txog yav ntuj qhuav qab puag thaum kuv tseem ua hluas. Hnub ntawd muaj ib hmo ces kuv thiab kuv peb tug phooj ywg peb txawm mus tham ib tug hluas nkauj lub npe hu ua hais tias Huab Sib. Mas tus niam tais ntawd mas kuv yeej paub npe thiab kuv yuav tsis piav. Kuv thiab kuv tus phooj ywg peb mus tham tus hluas nkauj ntawd, peb nyuam qhuav mus txog ntua pem kev no xwb peb tseem mus hu peb ib tug hluas nkauj ntag lauj. Yog peb mus hu peb ib tug hluas nkauj, peb tsis tau hu es tus niam tais tus ntxhais ntawd. Niam tais mas tam sim peb los tham tus hluas nkauj ntawd ces tsis deb tham ces peb txawm los nram no ces peb nyuam los hu tus ntxhais ntawd ces tus niam tais tam sim teb ntua kiag tias, Ntuj ntuj, ua cas es tuaj txog kiag puag pem kev loj xwb es tam sim hu kiag hluas nkauj lub npe lawm. Tuaj tsis tau txog hluas nkauj tsev tam sim hu kiag puag pem tej kev pem tuaj tsis txaj muag li cas lauj. Thiab tuaj los ua cas tseem hnav tej co niag ci luv ci ka la xoo li no thiab, tsis pub txaj muag kiag li cov me tub. Kuv txawm teb ntua kiag niam tais ntag, Ho, niam tais lauj, peb tsis tau hu koj tus ntxhais lauj, peb los tuaj hu tus hluas nkauj pem toj pem xwb lauj. Koj tus ntxhais lub npe hu ua Huab Sib no na, peb hu tus hluas nkauj pem lub npe hu Poj Yib no na. Peb hnav ris luv li no los peb tsuas hnav peb li, peb tsis tau tuaj thov koj na, ua cas koj phem tag npaum koj tus niam tais ko no. Ces kuv ob tug phooj ywg txawm cheem kuv tias, Nyob twj ywm, txhob nrog niam tais sib cav, peb tsis tham hluas nkauj no twj ywm xwb, peb tuaj tham niam tais tus ntxhais lawm. Kuv tias, Tsis tau, niam tais no phem dhau lawm, cav quav yeej ntag los. Ces niam tais mloog kuv ua tiag lauj, ces niam tais ntsiag to lawm ntag lauj. Ces kuv tus phooj ywg ntawd los kuj nyiam nyiam niam tais tus ntxhais ntawd kawg kiag thiab. Ces niam tais yeej tsis pub peb tham li ntag, tuaj nrog nyob thaum twg mas niam tais mas yeej muab cem peb mas cem tsis quav tshis kiag xwb ntag lauj. Ib tug niam tais no mas phem tiag tiag li. Ces muaj ib hmo kuv tus phooj ywg nws txawm mus lawm xwb, nws mus nrog nyob ces niam tais kuj muab nws cem cem tias, Cov niag tub no na, peb cov niag uas noob tsis zoo thiab noob txom nyem xwb na, kuv tus ntxhais no kuv cia yuav Hmoob muaj nyiaj es thiaj li pab tau kuv na, koj txom nyem li txom nyem thiab noob tsis zoo, noob xyob txhiaj xwb na. Tsuas tuaj tham kuv tus ntxhais thiab. Ces kuv tus phooj ywg txawm hais tias, Niam tais, koj txhob hais li ko, peb twb tsis yog noob phem thiab, peb los kuj yog neeg zoo thiab. Txawm peb txom nyem los peb tsis tau nqa tais mus thov mov tom luag tej noj. Niam tais, Koj yuav khiav mus tsev los tsis khiav, tsis khiav ces kuv muab taug kiag xwb ntag ho. Ces kuv tus phooj ywg ntshai lauj, ces kuv tus phooj ywg txawm los tsev lawm. Ces kuv tus phooj ywg txawm hais rau tus hluas nkauj tias, Lwm hmo kuv mam rov qab tuaj nrog koj nyob na. No ces tus hluas nkauj txawm tias, Aws, ua li mas. Ces kuv mus pw lawm, kuv niam cem cem thiab kuv mus pw lawm, lwm hmo koj rov qab tuaj nrog kuv nyob. Txawm tias kuv niam txawm hais ntawd koj los txhob xav li cas. Ces kuv txawm tias, Aws, ua li, tsis xav li cas. Ces kuv los mus tsev lawm. Ces tus ntxhais txawm hais rau niam tais tias, Niam, ua cas koj yuav mus phem npaum ko, thaum ntawd niam tais lawv tsis kav koj sav? Ntxhais dab tsi ua cas es yuav mus tawv ncoo tag npaum no li? Ua hais kom nws lawm hnub es nws tau lub neej zoo ua es txhob tuag tshaib tuag nqhis tuaj thov kuv tus ua niam tais no na, kom koj tau lub neej zoo xwb na. Ces ub, niam tais muab cem cem tag li ntawd ces pais pw lawm lauj. Ces muaj ib hmo ces kuv tus phooj ywg txawm muab tus ntxhais nyiag kiag los lawm lauj. Niam tais mas npau taws tsis npau taws ib ntag, niam tais txawm txua kiag tau ib txhiab qws uas yeej loj nkaus caj npab ntug no ntag. Ob tug no ces tso kiag nram qhov rooj tag, ob tug tso pem qhov rooj txuas xwb ces peb tag kis kiag xwb ntag lauj, peb txawm tuaj xaus tshoob ntag. Peb tuaj txog pem no ces niam tais yeej tsis hais dab tsi li, niam tais ces rho qws nphawv nphoov nphawv nphoov rau peb ces cov txwj laus neeg tom peb no mus los yeej mag ntaus tas, los cheem los yeej mag tas li. Xa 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 tus mej koob thiab tus phij laj thiab tus lwm mej koob lawm ces pov kuv ntsuav tag. Ces niam tais txawm tias, Nej cov noob tsis zoo, noob phem, noob txom nyem, noob phem neeg, noob sab txiaj no na, tsov tuaj cab kiag kuv tus ntxhais, kuv twb hais tias kuv tsis pub tham tsis pub yuav no tseem tuaj nyiag kiag mus lawm thiab ne. Cov tsov tom no muab ntaus kom sab kom tuag kiag xwb no, kuv yeej tsis pub yuav li no, cov noob tsis zoo, noob sab txiaj no na. Ces yawm txiv ces pliag liag yawm txiv los cheem kiag niam tais, Koj tus ntawm ko na, tuaj tus thaub laus ntawm ko na, kuv tus ntxhais yug mob kuv plab mob kuv siab xwb no. Koj tus ntawm thaub laus ntawm ko tsis paub dab tsi, dab tsi nyob twj ywm no ces ub, yawm txiv taub hau nyo nyem lauj. Yawm txiv ces cia li, Koj paub paub li ces cia rau koj mam li ua xwb los mas. Ces yawm txiv cia li mus zaum tug nyuag mluam mlob. Niam tais mas ua tsob ua tswg li ces ub, cov kwv tij lawv tuaj ces cheem lauj. Ces lawv txawm tias, Txhob ua li ko, yuav tsis yuav los twb yuav lawm, ces peb muab ua ib tag kom ob tag xwb. Ces ub, hnub ntawd peb ua tshoob niam tais yeej tsis los noj ib diav mov li ntag. Niam tais hais tias, niam tais ib tug ntxhais xwb niam tais yuav muab tso yuav neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj los hnub niam tais thiaj tau lub neej lam khom. Niam tais yeej tsis pub yuav cov noob no li, cov noob no noob sab txhiaj noob tsis zoo. Ces ub, hnub ntawd peb ua tshoob ces niam tais yeej tsis phij cab phij cuam dab tsi kiag li ces ub, yawm txiv kuj hais tias yawm txiv phij cuam tau ib tug nyuj thiab muab tau ib roos laus rau tus ntxhais tus nyuj ces nkawd mus ob peb hnub nkawd mam li tuaj cab. Peb lub nyuag zos kuj nyob tsis deb ntawm niam tais lawv thiab, nyob li pab mam li rau xya nas this kev thiab yog tias mus ko taw xwb. Ces ub, hnub ntawd peb ua tshoob tag nrho xwb ces kuv tus ntxhais, kuv tus, hais lus ke los yom, kuv tus poj niam thiab kuv wb mus saib niam tais ces niam tais yeej tsis hais ib lo lus rau kuv kiag li ntag. Niam tais tias cov niag noob txuaj noob txom nyem no tuaj ntawm no ces tuaj thov khawv xwb tiag. Ces ub, ntxhais tias, Niam, txhob hais li ko mas, los wb tuaj saib koj los twb tuaj saib zoo xwb, tsis tau tuaj thov koj dab tsi. Niam tais tias, Txhob tuaj tuaj los, kuv twb hais koj tsis mloog li ces txhob tuaj tuaj saib kuv, tuaj thaum twg los tuaj thov ub thov no xwb ces txhob tuaj tuaj saib kuv lawm. Ces ub, wb los kuj lam ua tiag ua nyob, ces mus txiav tau ob peb nyuag khib taws rau niam tais ces niam tais cav ua txuj tsab quag tas npaum li los, luag tej tsis tau hais kom mus txiav taws los tiam sis mus txiav lawm thiab no. Cov niag vauv no mas mus tsab quag tas npaum li lauj. Ces ub, kuv ces kuv tus phooj ywg ntawd ces mag cem tas hnub tas hmo xwb lauj. Yog mus txog tim niam tais ces muaj ib hnub ces kuv tus poj niam txawm tias kom wb rov qab mus saib niam tais lawm ces kuv tias, Ub, kuv tsis mus lawm, mus los koj niam cem cem ces kuv tsis mus lawm. Ces koj mus koj xwb no ces kuv tus poj niam tias, Yog li ntawd ces kuv mam li mus. Ces kuv tus poj niam mus ces ub, niam tais muab tus ntxhais txwb npaum cas los yeej tsis rov qab li. Tus ntxhais hais tias, Niam, kuv twb hlub hlub nws thiab nws los twb hlub hlub kuv, nws txawm txom nyem los nws twb tsis tau hais tias yuav tsis muaj mov noj, nws twb tsis tau mus nqa tais mus thov leej twg, nws los twb hlub hlub kuv thiab. Koj txhob hais li ko, txawm tias koj yug tau kuv ib leeg xwb os, wb txom nyem lawm wb yuav hlub koj. Ces niam tais mas npau taws vog, niam tais niag ntxhais no mas yeej tsis tsim txiaj li ntag, mus txhob tuaj lawm na. Ces muaj ib hnub ces niam tais muab tus ntxhais cem cem ces tus ntxhais tu siab lauj, tus ntxhais tsis kam tuaj saib niam tais lawm ces muaj ib hnub ces niam tais txawm mus nram teb xyov niam tais ua niam tais li cas thiab ntuj los nag nplua nplua, niam tais txawm ev ib kawm taub mas hnyav tsis hnyav, niam tais npleem no niam tais ntog raug niam tais ib sab niag di pob tw sav lawm, niam tais mas cem cem cem. Cov niag ntxhais tsis muaj lus, cov niag ntxhais no mas tuaj aws yug tau ib tug xwb los yeej tsis mloog kuv lus kiag li, khiav lawm tsis ua rau niam noj li, tsis tau zog noj, yuav npam yuav khaum no ces niam tais yws yws ces yawm txiv los txog ces, Ua cas na me thaub? Ces niam tais txawm hais tias, Kuv npleem qhov ni no es ntog tsoo kuv sab di pob tw no sav lawm na koj txiv. Ces niam tais thiab yawm txiv txawm muab phoj phoj los mus txog tsev ces niam tais muaj mob lauj. Tus ntxhais tsis tuaj saib li lawm ces niam tais txawm hu xov tooj rau tus ntxhais thiab kuv tus phooj ywg ntawd hais tias, Me Maiv, koj tsis tuaj saib kuv ces tsam ib pliag kuv tuag los kuv mob mob no kuv pais nram teb, kuv npleem raug kuv sab di pob tw mob mob es ob hnub no kuv noj tsis tau kuv di thiab mob mob es koj tsis tuaj saib kuv ces koj tsis muaj niam lawm na. Ces niam tais txawm hais li no tag nrho rau tus ntxhais, tus ntxhais tias, Au, li ntawd mas ib pliag mam li tuaj saib koj. Ces txawm hais kuv tus phooj ywg hais tias, Wb mus saib niam tais, niam tais mob mob, niam tais ntog nram teb niam tais mob mob li no ces tus vauv nkawd tuaj txog ntua ces niam tais txawm hais rau tus vauv hais tias, Yav tag los kuv cem cem koj tab sis thov txim thiab. Yav tag los txawm kuv cem cem koj lawm, sim no kuv muaj muaj mob es kuv twb ua tsis tau noj lawm, thov me Maiv neb tuaj pab tu kuv ib ntus es neb los nrog kuv nyob. Es tsis muaj leej twg li ces neb yug tau ib tug ntxhais xwb, koj tuaj tu neb los nrog wb nyob nawb. Ces yav tag los niam tais cem cem koj los txhob xav li cas mog, niam tais laus laus lawm, niam tais niag kuv kuv cem niam tais cem cem koj los txhob tu siab nawb. Ces kuv tus phooj ywg txawm teb rau tias, Tsis ua li cas li mas niam tais, kuv tsis xav li cas li os, yav tag los ces cia muab dhau mus. Cia koj hais li ntawd los wb mam li pab hais niam thiab txiv nkawd es wb mam tuaj nrog neb nyob tu neb. Ces niam tais txawm tias, Ua li los mas me vauv, yog neb tsis tuaj ces tsam ib pliag kuv ho mob mob ces kuv ho tuag lawm ces ho tsis pom kuv tej me xeeb ntxwv, tau puag neb ib tug me xeeb ntxwv, tseem xav xav ua neeg nyob pom neb tus me xeeb ntxwv li os. Thaum cem mas cem cuag dab cuag tsov, cem niag vauv pluag tsis muaj pluag, niag vauv ua xob txhiaj. Tsim no mas muaj mob mas yuav tuag mas nyias txawj hais tias, Me vauv, yuav tuag li os, kom me Maiv neb tuaj ua kua dis rau kuv noj. Qhov ob qho los niam tias, Me vauv, nqa nyiaj tuaj yuav tshuaj rau niam tais noj, niam tais mob mob mob, niam tais sawv tsis tau lawm. Hais txog tus ntxhais li hais thaum twg mas me vauv me vauv no tas li xwb. Ces kuv tus phooj ywg thiab kuv tus phooj ywg poj niam nkawd txawm los hais rau niam pog thiab txiv yawg nkawd, ces niam pog txiv yawg nkawd tias ua li los tau no ces nkawd kuj tuaj nrog niam tais nyob lawm. Ces zaj me dab neeg ntawm no ces los yog neej neeg ntawm no kuv kuj muab piav txawm hais tias tsis muaj qab muaj hau, txawm tsis meej tsis ntxaws li cas los thov zam lub txim pub thiab. Mas thiab cia siab hais tias nej mloog tas lawm los Nej kuj txhob xav li cas, txawm kuv hais tsis muaj tsis ntxov qhov twg los nej kuj ho sau ntaub sau ntawv tuaj thiab. Kuv los nyuam qhuav pib xyaum hais dab neeg thiab kuj tsis tau paub tseem hais lus ua tab ua tauv, xyaum hais lus ua tab ua tauv, hais lus yeej tsis yog pem meej pem qab li los nej txhob xav li cas. Peb mam li rov qab soj qab mloog dua zaj tshiab tom ntej no dua thiab. Nyob zoo ib tsoom niam txiv nkauj muam npawg sawv daws txhua leej txhua tus.